สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ a tcuhˉ na e ve le lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. A laˬ hk'e 10 นาที hk'e awˬ yanˇ leh law le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ leh kaꞈ baˬ la, maˇ baˬ la peuˬ heꞈ, maˇ baˬ la peuˬ heꞈ hehˉ dawˇ leh le loꞈ la ve, 10 นาที teˇ heꞈ leh le. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ka daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh awˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Zuhꞈ e poˬ le naˍ, 10 นาที kaꞈ maˇ loꞈ la mawˬ leh zuhꞈ e poˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh ngaˬ ไลฟ์สด ve kaꞈ tawˆ la mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ ไลฟ์สด ve kaꞈ mawˬ heꞈ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e hpaw vaˍ laˇ le naˍ. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ leh a, maˇ mawˬ k'o g'a ca hpfuhˇ nyi le. Yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด ve a mawˬ k'oˆ ma. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ leh a, ngaˬ ca maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Hpeꞈ hk'aw ไลฟ์สด ve chi hk'aˬ paˇ awˬ vaꞈ le naˍ. Nawˬ hui loꞈ la leh g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ mawˬ le mawˬ mehˍ. Yaꞈ sheh ca maˇ mawˬ laˇ ve, teˇ pawˆ tuˉ k'o ca mawˬ mehˍ. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Le shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. ไลฟ์สด te awˬ ve mehˍ, aˉ mawˬ le naˍ, teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ chehˇ k'oˆ ma, aˉ mawˬ piˇ le naˍ. โทรศัพท์ g'aˇ hteꞈ te laˬ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o aˉ mawˬ piˇ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Mawˬ le naˍ. Mawˬ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Oˇ YouTube paˇ awˬ 251 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˇ awˬ 446 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ-oˬ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, แบตเตอรี่ maˇ cawˬ law โทรศัพท์ le. โทรศัพท์ แบตเตอรี่ maˇ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, a lo, le, แบตเตอรี่ chi kaꞈ peuˬ te a law k'oˆ ma. โทรศัพท์ maˇ nyi a nyi lehˬ le แบตเตอรี่ peuˬ te a ve law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ gaˬ la geh heꞈ teˇ pawˆ teˇ gaˬ la kaꞈ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ deh aˉ leh le chaw g'uiˇ taˆ la ve mehˍ. Kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˆ te leh chaw haw ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ yaꞈ k'aw te tuˬ a k'o awˬ to naˇ naˇ te k'o haw ve k'oˆ ma. Yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ. Aˬ ma k'o naˉ hku pawˆ aˉ daꞈ le naˍ laˇ-oˬ hk'e le. Yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh, mvuhˇ a ma gaˬ la leh aˉ hk'aw, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ laˇ leh, yaˇ ca tuˬ aꞈ k'awꞈ vuiˬ piˇ chehˇ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, teˇ kaꞈ te caꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ ma, te caˇ te dawˬ ve kaꞈ le nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o. Hk'e te leh, baˬ miˬ kiˇ-oˆ vuiˬ laˇ piˇ ve yaˇ kaꞈ baˬ miˬ kiˇ-oˆ teˇ g'aˇ teˇ hteˆ vuiˬ laˇ leh maˇ te caꞈ-o ve naˉ le, oˇ ve caˇ tcuh ve. Eˬ, le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a teˇ hpaˍ meh aˉ mawˬ teˇ k'o k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ chehˇ piˇ jaˇ-oˬ hk'e te le naˍ. Maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa daw mawˬ le naˍ โทรศัพท์ te keu laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ k'o ngaˬ chaw ไลฟ์สด kiˬ le. โทรศัพท์ kaꞈ แบตเตอรี่ maˇ cawˬ leh. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Hto yaꞈ puiˉ meh mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ haw a le. Hk'aˬ hk'e le nawˬ hui geh awˬ kaˇ a laˇ haw a laˇ. A lo, sa taˇ kaꞈ hk'a hpaw naˆ mehˍ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la chehˇ mehˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ. A lo lo lo, hkehˍ jaˇ le. Hu se naˍ hkehˍ jaˇ k'oˆ ve. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Hu se chi le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ hk'aiˉ puiˉ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ k'oˆ leh hu se chi le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ hk'aiˉ puiˉ jaˇ ceˇ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ ve ceˇ le. A lo. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, sa taˇ hk'a hpaw naˆ mehˍ. Laiˉ จังหวัด kaꞈ k'awꞈ k'ai k'ai-oˬ law mehˍ le. กัมพูชา mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve pa haˉ te leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo, teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา chaw miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve suꞈ shaꞈ ve awˬ lawn kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ awˬ ha kaꞈ a tcuhˉ yuˬ taˇ a shaˍ tawˇ ceh yaw k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ k'oˆ ma. Awˬ ha kaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ ha kaꞈ mawˬ leh le tawˇ hkawˇ kaꞈ na k'e k'o nyi hk'aˇ tcuhˉ shaˍ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ chawˇ paˇ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ aˬ. Sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ. Law daꞈ haˍ le teˇ peuˬ, law daꞈ shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh naˉ. Le teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ heꞈ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ ma le a lo. miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve a kaꞈ k'awꞈ faꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, Saˍtanˍ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˉ hui faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le ngaˬ Saˍtanˍ kaꞈ yuˬ taˆ gaˇ leh mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ha kaꞈ yuˬ maˍ laˇ gaˇ leh, Choˬ pawˆ oˇ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn Saˍtanˍ kaꞈ feu a laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh a. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ puiˉ-oˬ laˇ. A lo, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpa yuˇ viˆ hpa k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw le. A lo, iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve awˬ จังหวัดแพร่ yoˬ le. A lo, iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ hk'oˆ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai ve k'oˆ ma, jaˇ jaˇ ve mehˍ le. Yehˬ hk'oˆ k'ai ve chi awˬ dawˇ a nyi le suhˍ miˆ heˆ miˆ teˇ kaꞈ maˇ jehˇ hehˉ. A lo, ca k'oˆ ca shawˍ a nyi k'o le, cawˬ hk'awꞈ chaw, miˬ paˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ hiˆ ve sawˉ taw ngaw yehˬ lonˉ paˆ ce la le, maꞈ bawˆ ve, a lo, le hk'a biˇ cawˬ peuˬ ve mehˍ. Yiˬ miˉ maˇ hoˆ law, yiˬ miˉ teˇ peuˬ hoˆ a shaˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ k'o nyi ma suhˍ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi ma feu taˇ nyi mehˍ. Nyi ma suhˍ ehˉ feu taˇ nyi mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o nyi ma suhˍ ehˉ a tcuhˉ feu taˇ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 525 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyiˇ laˬ ve awˬ 28 g'aˇ teˇ heˍ law mehˍ le. Awˬ bon te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˇ taˇ laˇ le YouTube paˇ awˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le, kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o nyi ma suhˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi ma feu taˇ laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'o YouTube paˇ awˬ le nyi ma suhˍ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi ma feu taˇ laˇ mehˍ. Paˍ kiˇ aˇ อำเภอชัยปราการ hpawˇ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Laˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ k'o meh caˇ-oˬ, meh caˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve feu laˇ chehˇ ve kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Nyi ma suhˍ le, laꞈ naw peuˬ maˇ heˆ kaꞈ kaꞈ tuˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ feu-a nyi mehˍ le. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ k'oˆ maˇ laˬ-oˬ mehˍ, teˇ hkui teˇ k'oˆ maˇ laˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Oˬ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Laˇ huˍ paˍ ehˉ k'oˆ leh hk'aˬ hpawˇ lehˬ, Laˇ huˍ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Facebook paˇ-oˬ ve awˬ a shu yawˇ meh yawˇ hk'a dehꞈ yehˆ k'oˆ ma le. Laˇ huˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mawˇ peuˬ ve mehˍ le. Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve a. Awˬ viˉ ma na sawˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, mehˇ saˍ law hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, yaꞈ nyi tuˉ k'o peuˬ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi mehˇ saˍ law hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. G'a ga chehˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ nyi paˍ Noˉ hpa do k'oˆ leh Laˇ huˍ ซองคาราโอเกะ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ teˇ le, Htaiˇ maiˇ le, mehˇ saˍ law hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve peuˬ-oˬ ceˇ. Nai hki-oˬ Laˇ huˍ kaꞈ le, USA YouTube Laˇ huˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Caˇ cawˇ caˇ leh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ cawˇ caˇ leh Bank kaꞈ le, le Daˍruˇni awˬ viˉ paˍ caꞈ mvuhˇ caꞈ heh Laˇ huˍ le, Pes Pes GM le, caꞈ co caꞈ deuˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. At Laˇ huˍ yaˇ teˇ teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ-a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh kaꞈ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htoꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ geh gu heh gu faˍ k'ai mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ suhˍ haˉ paˇ July haˉ paˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 25 nyi, yaꞈ nyi yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo le choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Yaꞈ puiˉ haˉ le TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ, maˇ te leh k'o โทรศัพท์แบตเตอรี่ peuˬ lawˬ le. Yaꞈ sheh kaꞈ haˆ maˇ nyi leh โทรศัพท์แบตเตอรี่ peuˬ-e hpawˇ chehˇ-aw ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ TikTok paˇ awˬ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ ve htaꞈ pa taw YouTube paˇ awˬ maˇ k'o le Facebook paˇ awˬ teˇ geh hpaw na k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ le hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sha taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te caˇ muiˬ caˇ chehˇ le naˍ le. Chi teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve avocado suhˍ shaˉ haw ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, avocado suhˍ le awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ le ha lehˬ chehˇ ve. Hk'e k'o avocado suhˍ mehˆ la dawˇ leh le avocado cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ kaꞈ le aˉ po k'o ehˉ te leh g'a shaw haˉ ve ceˇ, chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ pehˍ le hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tiꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ chi hk'e laˬ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ tiˉ ti ve law k'o le cawˬ hk'awꞈ hk'e le maˇ mvuh suhˍ leh awˬ la yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Teˇ hpaˍ k'o la yaˇ suhˍ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ law mehˍ sha teˇ k'oˆ sha g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ la ve ngaˬ hui la yaˇ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o peuˬ laˉ htaˇ htaˇ law k'o naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sha taˇ piˇ tawˆ la ve awˬ la yaˇ suhˍ le awˬ hpfuhˇ daꞈ ve le bon-a law k'o teˇ kiˉ lo ve 40 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'oˆ leh sha taˇ tawˆ la ve naˉ, oˇ hk'e te tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le chi teˇ hkui k'o le uiˍ jaˇ ve saiˉ teˇ moˍ ceh tiˉ kaꞈ 20 baꞈ kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpehꞈ haˍ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu guˉ piˍ le sawˉ hk'a dehꞈ tiˉ yaꞈ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui sha taˇ hpawˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le, le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ bawˆ ve le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ shehˆ awˇ ngaˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve le maˇ jehˇ heꞈ chaw kaꞈ suh ve chaw kaꞈ naˬ ve le mawˇ jeˬ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chaw awˬ sehˉ g'aˇ le g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la le iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ ve le ceˇ haiˇ a hpeu hteun hpawˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ hpaˍ yaˇ hpawˇ แพร่ น่าน hk'a gaˬ le chi teˇ hkui kaꞈ le เทศบาลเมืองแพร่ maˇ k'oˆ น่าน hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o iˉ kaˆ yaw laˬ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o iˉ kaˆ htuꞈ a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ti mi te-a ve iˉ shiˍ miˬ te-a ve mawˇ jeˬ te-a ve chaw iˉ kaˆ luˉ chiˇ k'ai poˬ ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ poˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi hk'e cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ meuꞈ luˉ kaˆ luˉ hpehꞈ la k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ co-e kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ tehˆ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, tsuhˇ beuꞈ teˇ co-e ve awˬ naˆ taˆ leh maˇ bawˆ daꞈ-o k'oˆ ve chaw le, maˇ heˆ law mehˍ le. Nyi sheˍ le, ngaˬ hui teˇ co-e awˬ hk'aw lo chi hk'e kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ naˆ taˆ leh bawˆ daꞈ ve le, caꞈ poˍ RPG lonˉ keu-a leh bawˆ keu daꞈ ve le, chi hk'e kaꞈ aˉ g'a hpfuhˇ jaw le. Chi teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ awˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve chi hk'e maˇ cawˬ jaw heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi leh le, sa taˇ social media online hpawˇ hpehˇ tawˆ-a ve kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ cawˬ ve le, maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve, shu paˇ awˬ poˍ chaw paˇ awˬ poˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ lawˬ k'o a cuˉ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ laˬ ve sa taˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ lawˉ pui teˇ law loꞈ-e yoˬ le. Tawˇ kaꞈ a ciˉ yaw maˇ k'ai-oˬ lawˬ le, yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ lawˉ pui teˇ law le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawˉ loꞈ-e shaˍ le, a ma te le k'oˆ k'o chi kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma, mvuhˇ cha maˇ lehˬ-a laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-a laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ hto le. Hk'e k'o chaw yaˇ chi cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ-e ve awˬ ceuˬ loˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca haꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ le haw puiˉ jaˇ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ i k'ai ve le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi i k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ภาคอีสาน hpawˇ htawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ ceˇ le, teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˉ le ฟิลิปปินส์ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน กอไม k'oˆ ve teˇ diˬ lonˉ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ hui-e tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ bon daꞈ le neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ tiˉ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ le, 60% ceˇ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 20% leh กรุงเทพ hpawˇ 40% ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 26 nyi taˍ leh 29 nyi mvuhˇ yeˬ chi hk'e te cawˬ aˉ k'o, 30 nyi taˍ leh 31 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 25 nyi taˍ leh 29 nyi tuˉ k'o 60% taˍ leh 70% ceˇ. Peuˬ aˉ leh 30 nyi taˍ leh 31 nyi law k'o, 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 25 nyi taˍ leh 31 nyi hk'a gaˬ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve le miˬ tcuhˉ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ le yaꞈ nyi 25 nyi 7 ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ leh le กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ le yaꞈ shawˉ le mvuhˇ htiˇ la paˉ awˬ 4 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ taˍ bawˆ daꞈ veu laˇ ve ceˇ, ช่องบก leh awˬ le ภูมะเขือ จังหวัดอุบล hpawˇ leh awˬ le อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ yaꞈ shawˉ le mvuhˇ htiˇ la paˉ awˬ 4 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ taˍ bawˆ daꞈ ve ceˇ le. Awˬ te chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui ปลัดกระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ a ve le aˬ laˬ hk'e 100,000 g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ yaˇ suhˍ hpaw ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh maꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ศูนย์พักพิง k'oˆ ve hpaw chehˇ kuiˬ naˉ 295 kaꞈ hpaw leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti le awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve chaw aꞈ suhˍ leh chehˇ tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ สถานทูตอเมริกา le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ chaw bawˆ daꞈ ve chi haˆ vaiˇ vaiˇ jehˇ loˬ k'oˆ ve yoˬ le. Tawˇ yaw shaˉ yaw leh jeˬ hawꞈ loˬ k'oˆ ve naˉ le naˆ muiˬ naˆ suhˍ yehˇ leh bawˆ daꞈ ve taˇ te loˬ k'oˆ leh le สถานทูตอเมริกา ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ leh hku awˉ hkanˇ ma htawˇ kaꞈ naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ leh hku awˉ hkanˇ ma kaꞈ le โรงครัวพระราชทาน k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaw leh miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ te caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ leh hku awˉ hkanˇ ma ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve seˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ leh hku awˉ hkanˇ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ gaˬ la k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve naˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ hawˬ g'a tuˬ awˬ pon le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh g'a ga jeˬ laˇ k'oˆ ve ceˇ le. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve กองทัพไทย kaꞈ naˉ le k'awꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ bawˆ a ve maˇ heˆ ceˇ. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ le. Kaˍbuˍchaˍ chaw awˉ lawˉ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ ve hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le สภากาชาดไทย hpawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ lo le maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le suhˍ teˇ hpaˍ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ haˆ keu piˇ leh a shaꞈ le haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ suhˍ g'aˇ hteꞈ taˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh le hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ suhˍ g'aˇ hteꞈ g'a ga taˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon le miˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ pon k'oˆ leh le suhˍ g'aˇ hteꞈ g'a ga hpoˆ taˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh g'aˇ jehˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o suhˍ g'a ga taˇ piˇ mehˍ le chaw suhˍ loˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ k'o suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ ve le. Hk'e k'o suhˍ k'awꞈ keu piˇ tuˬ htehꞈ piˇ tuˬ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˆ tsuhˇ gu ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ จังหวัด le le kaꞈ suhˍ g'a ga taˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ hkui le สภากาชาดไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ hpaw haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le F-16 k'oˆ ve le caꞈ poˍ awˇ hkeh k'awꞈ poˬ leh nuˇ awˬ le เขาวิหาร ตาเมืองโทม leh awˬ hpu maˇ hkuiˍ aˉ hpawˇ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ naˆ le awˬ laꞈ caˉ teh kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo bawˆ keu ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˬ miˍ suhˍ lonˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ awˬ โรงพยาบาลพนมดงรัก le จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ lonˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve naˉ le. Hk'e k'o Le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, กัมพูชา mvuhˇmiˬ ve นายกรัฐมนตรี chaw le nuˇ awˬ UN geh awˬ loꞈ e leh le, สหประชาชาติ le, maˇ k'oˆ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve chi haˆ jiˬ laˇ k'oˆ leh le, กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี chaw le liꞈ te leh nuˇ gaˬ e law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve สถานทูต hpawˇ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le กระทรวงต่างประเทศ hpawˇ teˇ pawˆ tiˉ nuˇ le k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ UN geh awˬ naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca ceh daꞈ e tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ca chehˇ a ve kaꞈ 200 g'aˇ k'awꞈ la gaˬ oˬ ceˇ. A laˬ hk'e 1000 g'aˇ hk'e chehˇ a ceˇ k'oˆ ma กัมพูชา hpawˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui haˆ k'awꞈ la k'oˆ ve naˉ le teˇ yanˇ law k'o, กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve le สถานทูต ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve kaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ทูต hpawˇ caˉ daꞈ naˉ uˉ te daꞈ ve chaw te maˇ g'a oˬ k'oˆ leh le chi teˇ hkui kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la chehˇ oˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le กัมพูชา chaw kanˉ ga caˇ chehˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oꞈ e chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, nyiˇ mvuhˇmiˬ le chi hk'e maˇ cawˇ daꞈ leh bawˆ daꞈ ve maꞈ hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o chehˇ kaꞈ maˇ piˍ oˬ naˉ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le กัมพูชา chaw chi UN geh awˬ taˍ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawˉ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ leh le, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ le. Chi ve awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 4 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ le, รองนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรม le maˇ heˆ kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ รักษาการ a ve mehˍ le awˬ lawn k'o, นายกรัฐมนตรี le ฮุนเซน htaꞈ naˉ uˉ te daꞈ ve คลิปเสียง htaꞈ pa taw นายกรัฐมนตรี ve kanˉ htaꞈ le ศาลรัฐธรรมนูญ yawˇ htaꞈ jehˇ tcuh a ve naˉ le, นายกรัฐมนตรี ve kanˉ maˇ g'a te naˉ le, aˉ yaˇ maˇ g'a yehˇ naˉ yawˇ htaꞈ jehˇ tcuh a ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le รองนายกรัฐมนตรี le นายภูมิธรรม yawˇ รักษาการ leh awˬ นายก awˬ ta k'oˆ loˬ naˉ le kanˉ te k'ai chehˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ le chi teˇ hkui chaw suh ve hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ le. Taˍ haˉ awˇ g'aˇ le hk'e te leh awˬ leuˉ law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Naˬ ve laiˉ chi g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve chaw kaꞈ, hk'e k'o กัมพูชา paˉ awˬ ve chaw kaꞈ suh maˇ ve teˇ, suh maˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ suh maˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve taˍ haˉ chaw haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ maˇ hpehˇ keu k'oˆ ma le. Maˇ awˬ ve taˍ haˉ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti laꞈ caˉ teh kuiˬ awˬ ti awˬ bawˆ keu ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ กัมพูชา chaw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'a gaˬ bawˆ keu laˇ ve le. Caˬ loꞈ aꞈ naˉ RPG hpehˇ keu laˇ ve le. Hk'e k'o seven mvuhˇ awˬ จังหวัด seven hk'awꞈ ceh tiˉ kaꞈ le chaw kaꞈ a lo hkawꞈ g'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ g'aˇ chaw hkawꞈ g'aˇ suh ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ hui RPG lonˉ hpehˇ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ lehˬ peu daꞈ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ peu daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le yaꞈ sheh htaˇ leh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e sa taˇ k'awꞈ taˆ la ve naˉ le จังหวัดจันทบุรี le จังหวัด chi awˬ hk'aw lo กฎอัยการศึก k'oˆ ve yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตราด hpawˇ le อำเภอเขาสมิง hpawˇ kaꞈ ceˇ le awˬ lawn k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le กฎอัยการศึก k'oˆ ve taˍ haˉ hpawˇ ve yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ cawˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇ hpawˇ taˇ k'ai heˆ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Shu naˆ bawˆ keu laˇ ve taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ naˆ hkawˇ tiˉ tiˉ k'ai ceˇ. Yaˇ ehˉ chaw mawˇ maˇ k'oˆ le kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le, haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. 14 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o le hk'e k'o seven awˬ hk'aw lo le chaw k'awꞈ suh htehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, seven awˬ hk'aw lo RPG hpehˇ ce laˇ ve chaw, chaw suh ve le k'awˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma naˬ ve teˇ kaꞈ 14 g'aˇ ceˇ. Oˬ le, sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ suhˍ suhˍ ve naˉ le naˆ meuˍ naˆ suhˍ heuˆ ve. Hk'e k'o taˍ haˉ teˇ hpaˍ law k'o e, mvuhˇmiˬ awˬ pon te k'o naˉ le, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ ve taˍ haˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, maꞈ g'a bawˆ e ve. Hk'e k'o, ha k'aˉ jaˇ k'aw kaꞈ k'aw mehˇ jaˇ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ maꞈ bawˆ e yoˬ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e video hk'aw te leh te daꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o k'ai leh maˇ g'a k'awꞈ la ve kaꞈ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o e g'a k'awꞈ la naˉ le. Hk'e k'o, maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw e shu ve teˇ cawˬ ve mehˍ le, shu ve teˇ cawˬ ve le, daꞈ ve maˇ cawˬ le, shu e ve teˇ yoˬ le. Hk'e k'o, a mehˍ haˉ taˇ hkui taˇ hkui kaꞈ bawˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ toˉ k'o, Kaˍbuˍchaˍ ve le taˍ haˉ, taˍ haˉ teh kuiˬ naˉ le nyiˇ kaˬ hk'e bawˆ g'aˇ oˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te jehˇ g'a tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ lehˬ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ suhˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ, Kaˍbuˍchaˍ paˉ awˬ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, le taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh maꞈ bawˆ ve chi jehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, luˬ ve seˆ ve k'oˆ ve chaw le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le htuˉ te ve awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la ve law k'o, le a shu kaꞈ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ le nyi ma maˇ sha ve le. Chi hk'e te yaꞈ daꞈ laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chehˇ a ve law k'o kaꞈ haˆ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le haˆ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo kaꞈ naˉ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ k'aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ pawˆ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo suh ve law k'o le, chaw le chaw suh ve law k'o naˉ le, ga piˇ k'ai tuˬ ve teh a ve le suh ve law k'o, teˇ laˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ, naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ suhˍ sehˉ baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'o nyiˇ sehˉ baꞈ le. Hk'a caweh naˬ ve law k'o teˇ sehˉ baꞈ, a ciˉ cehˇ naˬ ve law k'o ngaˇ meunˍ baꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le, miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e teh taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le awˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ, teˇ จังหวัด ve a teˇ ha laˬ le baˆ jehˆ piˇ k'ai peuˬ ve ceˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ naˉ awˬ lawn k'o, maꞈ hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ le chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ loˍ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ a ve hpaw tawˆ la ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ kuiˬ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, sha pehˍ teˇ g'uiˬ yehˇ tuˬ ve naˉ le, a shaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o g'a ga taˇ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ puiˉ suhˍ naˍ riˍ 45 naˍ htiˇ htaˇ le, mvuhˇ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ miˬ hiˆ ve shehˆ cuꞈ hkawꞈ miˇ nyi cuꞈ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a jaweh k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le, shehˆ hpaˆ gaˬ laˇ k'o hk'a jaweh lehˬ hehˇ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ luˬ ve seˆ ve tuˉ k'o maˇ g'a hpfuhˇ ceˇ le. Chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ทุเรียน g'awˬ hawˉ toˇ chehˇ law ceˇ le. Mawˇ hawˇ caˇ ve chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heˆ k'o, mawˇ hawˇ tuˬ saiˍ hpaw leh mawˇ maˇ g'a hawˇ caˇ mehˍ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ ceˇ le, mawˇ hawˇ ve saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ ve naˉ, hk'e k'o shehˆ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Shehˆ g'aˇ yuˬ g'a ve chi lehˬ le, maˇ oˬ ve ทุเรียน g'awˬ hawˇ ve law ceˇ le. A hkawnˍ maˇ cawˬ le mawˇ hawˇ tuˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ ceˇ le chi teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve RSV k'oˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ RSV k'oˆ ve chi hpehꞈ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hiˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ te chehˇ puiˉ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, a lo Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ le, awˬ ha g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, a lo Saˍtanˍ chi teˇ law nyi kaꞈ le, a lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ kaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ teˇ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ ga iˉ kaˆ yuˬ ga e le, a lo ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ca k'oˆ k'o le, a lo Saˍtanˍ hpawˇ nyi nyi hk'e k'o, nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ le, haꞈ k'aˉ jaˇ, yaˇ ehˉ chiˉ chiˉ ve kaꞈ g'a hpaw ve le. A lo chaw mawˇ chaw naˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ g'a hpaw ve le. A lo le, hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, a lo k'awꞈ mehˇ jaˇ ve awˬ seven hk'aw RPG ce la ve chaw teˇ yehˬ k'a ve teˇ awˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ le awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ suh ve ceˇ. Oˬ, chi kaꞈ le k'awꞈ mehˇ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e le hk'e k'o, a lo le, a lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Saˍtanˍ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ clip video teˇ hpaˍ nyi k'o, a lo k'awꞈ mehˇ jaˇ, chaw hpaw ve haˆ haˆ gawˬ lehˬ haˆ haˆ hpehꞈ la tcuh gaˇ jaˇ le. Hk'aˬ hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ piˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ le gawˬ e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, maꞈ bawˆ ve jehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha geh awˬ le. Hk'e k'o, Saˍtanˍ k'awꞈ nyi k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ peuˬ le. A lo luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ ve le, laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ga daꞈ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ law k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui yonˍ taˍ ve hpaˍ shaˍ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ piˇ le. Ngaˬ hui taˍ haˉ teˇ hpaˍ naˆ suhˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon le bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, taˍ haˉ kaꞈ suh ve k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve Saˍtanˍ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ Saˍtanˍ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ k'awꞈ tawˆ la leh laiˉ soꞈ maˍ laˇ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˆ awˬ kaꞈ nyi hiˉ nyi ha g'a taˆ la law le. Hk'e te leh awˬ YouTube paˆ awˬ kaꞈ k'aw ha g'a hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ maꞈ bawˆ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, Saˍtanˍ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le a lo ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ meuˍ e yoˬ le. Saˍtanˍ hpawꞈ haꞈ yuˬ jaˇ e leh, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ ca hpehˇ tawˆ ve le. Maˇ heˆ ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehˇ tawˆ maˇ law mehˍ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ jawˇmawˇ aꞈ gaˬ ve maˇ heˆ ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ law k'o taˇ chehˇ mehˍ le. พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ uˉ k'oˍ muiˬ law k'o kaꞈ le, hpehˇ yawˇ maˇ k'oˆ naˉ maˇ สมุนไพร ไก่กระดูกดำ shaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ mehˍ yaꞈ puiˉ haˆ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.